Portal skarby.pl przedstawia. Cmentarz żydowski w Siewierzu. Cmentarz żydowski w Siewierzu powstał w 1915 roku. Według niepotwierdzonych i rozbieżnych danych, obiekt uległ dewastacji podczas II wojny światowej lub po jej zakończeniu. Według relacji mieszkańca Siewierza w latach 60. XX wieku na cmentarzu nie było już nagrobków. Podczas budowy trasy Warszawa-Katowice cmentarne wzgórze zostało zniwelowane, a część cmentarza znalazła się w pasie drogi. Do roku 2012 pozostały teren cmentarza był opuszczony, obecnie znajduje się na nim myjnia samochodowa.